Dwi'n recordio'r pwt hwn ar ddydd Llun y 1 ar 20 o Orffennaf, a phrif bennawd y dydd yn Sbaen yw ymddiswyddiad Josep Antoni Duran i Lleida. Duran oedd, tan heddiw, ysgrifennydd cyffredinol y Glymblaid Genedlaetholgar Gatalanaidd Convergencia Unió, neu gydgyfeiriad ac undod yn Gymraeg. Iddo sefyll lawr o'i rôl fel ysgrifennydd cyffredinol y Glymblaid fodd bynnag, bydd yn parhau i gynrychioli Barcelona fel aelod yn Senedd Sbaen. Mae arweinydd y Glymblaid ar Tŵr Mas hefyd yn arweinydd ar Lywodraeth Ranbarthol Catalwnia ar y foment, ac mae'r papur newydd Catalanaidd El Periódico yn awgrymu'n gryf mae anghydfod rhwng Mas a Duran sydd wrth roedd yr ymddiswyddiad. Mae'r papur Sbaenaidd El País ar y llaw arall yn honni nad yw Duran wedi rhoi eglurhad dros ymddiswyddo, neu o leia, ddim un digonol. Mae ef ei hun yn honni ei fod yn ymddiswyddo mwyn rhoi cyfle i eraill yn y blaid gymeryd mwy o gyfrifoldeb ynddi, a'i fod ef ac arweinydd ei blaid bellach yn cytuno ar bopeth. Un peth nad ydynt bob amser wedi cytuno arno fodd bynnag, yw'r cwestiwn o annibyniaeth neu hunan benderfyniad i Catalwnia. O fewn Clymblaid Convergencia Unió, mae Duran yn perthyn i Undeb Democrataidd Catalwnia a Mas yn perthyn i Gydgyfeiriad Democrataidd Catalwnia. Tebygrwydd a chydweithrediad y ddwy blaid, bu anghydfod rhwng y ddau wleidydd dros sut yn union i eirio'r cwestiwn ynglŷn ag annibyniaeth i Catalwnia yn y referendwm ymgymhorol ar y mater sydd ar y gweill. Roedd Mas yn ffafrio gofyn os oedd yr etholwyr o blaid gwneud Catalwnia yn aelod gwladwriaethol newydd o'r Undeb Ewropeaidd, a Duran yn ffafrio gofyn yn syml os oedd yr etholwyr o blaid annibyniaeth. Efallai fod awnelo hyn ar ffaith y byddai Llywodraeth Ganolog Sbaen, yn enwedig o dan ei harweinyddiaeth adain dde bresennol, yn siŵr o wrthwynebu aelodaeth Catalwnia annibynnol yn yr Undeb Ewropeaidd. Boed hynny fel y bo, mae Duran a Mas nawr yn mynnu ei bod yn gytun ynglŷn â'r geiriad sydd bellach wedi ei dderbyn gan y rhan fwyaf o'r pleidiau Catalanaidd, ac sydd ddim yn crybwyll Ewrop. Mae'n hefyd yn mynnu nad oes gan yr anghydfod gynt ddim oll i wneud ac ymddiswyddiad Duran nawr. Gyda referendwm rhwymol ynglŷn ag annibyniaeth ar y gweill yn yr Alban, gobeithio y bydd yr haf yn rhoi cyfle i'r Glymblaid Catalanaidd roi safiad cadarnhaol at ei gilydd ar gyfer bydd bynnag fo canlyniad y referendwm hwnnw. Datblygiad arall i edrych allan amdano ym mis Medi fydd dod at ddeddf erthyliad newydd Sbaen i rym. Mae gweinidog y gyfraith o wlad, Alberto Ruiz Gallardón, sydd yn perthyn i blaid adain dde y PP neu'r blaid boblogaidd, wedi cyhoeddi y bydd y ddeddf yn dod i rym cyn diwedd yr haf. Byddai'r ddeddf, a'i gelwir yn Deddf Gallardón, yn cael gwared ar hawl merched yn Sbaen i erthyliad heblaw mewn achosion o drais, llosgach, neu berygl i fywyd y fam. Wedi bod drwy broses ymgynghorol, mae hawl i erthyliad mewn achos o anabledd difrifol ar y plentyn hefyd wedi ychwanegu ati. Fel y gellir dychmygu, mae'r ddeddf wedi denu protestiadau chwyrn, ac mae ffeminyddion yn rhybuddio y bydd yn arwain at sefyllfa debyg i'r hyn sydd yn digwydd yn Iwerddon, gyda merchaid yn gorfod teithio i wledydd eraill Ewrop, mwyn cael y driniaeth, gan arwain at sefyllfa eironig ble bydd y cyfoethog yn medru erthylu a'r clawd yn gorfod dod â phlant nad ydynt yn medru eu cynnal i mewn i'r byd. Fodd bynnag, nid yw'r ddeddf yn orwahanol i ddeddf Prydain, ac mae llawer llai llym na deddfa Iwerddon mewn gwirionedd. Enghraifft, mae'r hawl i erthyliad mewn achos o berygl i fywyd y fam yn cynnwys perygl i'w iechyd meddyliol. Prif bwrpas y ddeddf yw i newid erthyliad o fod yn driniaeth y gellir ei chael yn ôl y galw, i fod yn driniaeth na ellir ei chael heblaw mewn achos o angen, a bydd yn rhaid i ddau feddyg gytuno ei bod yn angenrheidiol cyn ei chael, sef y sefyllfa ym Mhrydain hefyd. Siawns fod hyn yn codi cwestiynau ynglŷn â hawliau merchaid a'n statws yn y wlad hon, os na'n hystyrir yn gymwys i benderfynu dros am ein hunain os oes angen erthyliad arnom. Falle fod hyn yn egluro pam nad ydy deddf Gallardón yn denu mwy o sylw yn ein cyfryngau ni. Un stori sydd wedi denu tipyn o sylw yn ein cyfryngau ni fodd bynnag, yw'r ffaith fod un o brif ddelwyr cyffuriau'r byd, a'i adnebir fel El Raton neu'r Llygoden Fawr, wedi cael ei arestio yn Sbaen yr wythnos hon. O Columbia mae El Raton yn hanu,
ac mae'n debyg ei fod yn gyfrifol am fewnforio'r cyffur cocaine, nid yn unig i Sbaen, ond hefyd i'r Iseldiroedd a'r Unol Daleithiau. Cafodd ei arestio yn Alicante gyda €40,000 yn ei eiddo. Mae'n debyg ei fod yn gyfrifol unau'n uniongyrchol neu'n anuniongyrchol am 400 o farwolaethau treisgar. Mae'n siŵr y bydd yr Unol Daleithiau a'r Iseldiroedd yn dathlu ei arestio hefyd felly, ei fod yn anhebygol o newid trwy'r trai yn y rhyfel ehangach yn erbyn cyffuriau a dweud y gwir. Mae cysylltiad Sbaen gydag America Ladin yn rhoi rôl allweddol i'r wlad yn y rhyfel hwnnw, ond mae'r trwch o gyhuddiadau o lygredd sydd wedi ei codi yn erbyn sefydliad gwleidyddol, brenhinol a heddlu'r wlad yn ddiweddar yn codi amheuon ynglŷn â effaith Lonrwydd Sbaen yn chwarae'r rôl honno. Efallai fod arestio'r llygoden fawr yn fwy o fuddugoliaeth symbolaidd na dim felly. Mae'n siŵr mae'r mater o lygredd sefydliadol fydd yn dal i hawlio penawdau newyddion Sbaen am y tro, ond bydd y cwestiwn o annibyniaeth i Catalwnia yn poethi wrth i referendwm yr Alban nesau. Fel yn achos y referendwm ar gynulliad i Gymru nôl yn 1997, bydd canlyniad y referendwm Albanaidd yn siŵr o gael effaith bellgyrhaeddiol y tu hwnt i'r Alban.